Мин аҕам абытай балаҕаннаах дьиэлээх эбит, сайылыктаах, кыстыыр балаҕаннаах, Хоой. хотолдуур балаҕан. Хоой буолбатах хоойо. Туох эбит? Э, хоой, хоойо, мен хоой диибин баччааҥҥа да. Хоойо. Ити Оппуонньаны Хоойо. хооһой дииллэр этэ бэйэлэрэ. Кыра кыра пуонньаны, ити мин убайбын да. Дорҕоон Оппуонньа. Дорҕоон Оппуонньаны. Өрүүнэ ааттаппыта аҕатын аатынан. Ол мин аҕам аатынан. Кини Соҥолох ыйдаан төрөппүт кыыһа эрээри хаһан да аҕам диэбэт. Туспа мин аҕабар иитиллибит. Оччоҕуна эһиги Өрүүнэлиин Дорҕоон эмээхининээн Аҕаларбыт бии. Ээ, Ээ, аҕаларбыт дьэ эмиэ сыһыаҥ ардээдэ. аҕаларбыт бииргэ төрөөбүттэр. Аҕаларгы бииргэ төрөө Ыстаас биһиги курдук буллахтара дии. Бүттэ. Меркурий онтон Ол гынан баран бииргэ Тоҕо иитиллибиттэр. Ыстаас биир курдук буолуой? Оннук мин мин чоҥолохпун кини хоойо. Оннук. Ол оҕолор эһи Меркурийдаах Виталий курдук, Владик курдук. Онтон туран Ону бата. Онтон ийэбинэн аймахпыт Таппахов Маайа ийэтэ. Новгородов. Мин ийэм. Эмиэ бутуйда. Мин ийэм. Оны Зубков диэн куоракка өлбүт киһи. Учуонай агроном киһи. Аҕата Прокопий Гурьев диэн ийэбинэн кинилэр. Дьэрэ үчүгдүк ини өйдүөххэ эрэ Тома. Билигин Хэмэн тубан миигин этэ бу Ноҕуруодоптарга туох сыһыаннааххытый? Мин Ноҕуруодап Хэмэн аймаҕабын алпабыты оҥорбут киһи. Латын Ону мин үчүгэйдик билбэппин да пиэт дьөгөрбүт сэтэринэн. Дьэрэ. Кини ийэтэ Новгородова Дьэбдьиэй Исаевна, мин ийэм Новгородова Варвара Тихоновна. Ону эмээхин наар айдаара Тиэхээн диэн наар айдаарар этэ этэр эрдэҕинэ оҕонньорум быраата диэн. Ол аата Дьэбдьиэй эмээхин оҕонньоро Аҕата диэ. Ээ, аҕата мин ийэм Аҕатыныын бииргэ төрөөбүттэр. Ити Новгородовта кэллэ. Ити Чураайыттылар да оччоҕо? Чураайытталар үһү. Бүөтүр инньэ диир. Чураайыттылар буолла Хэмэн Новгородов Чураайытта хайдах даҕаны аймахтыы буоларбытыгар тиийэбит. Онон Хэмэн Тумат уойум хаһаны бу көстүүнү көрдөххүнэ итини сүрдүк чоккайда эрэ мин ийэм эппит күндү көмүс тылларын ол аата мин өссө баһаарабын. Тиихээн уонна Биирэ ким Исай. Исай. Исай диэн Новгородов. Ийэ, ийэ олоҥхоһут эһэтэ. Ийэ олоҥхоһут ийэтэ Исай. Эһэтэ. Да, төрөөбүт сирэ Чуораайытта. Мин ийэбинэн эһэм Тиэхээн. Чуораайытта. Эмиэ Чуораайытта Новгородовтар, табаарыстар. Хөпкө эттим да. Онтон, да тохтоо, онтон мин ийэм кып-кыра оҕо сылдьан Гурьев ийэм ийэтэ буолар буолла Гурьевка Тыараһаҕа кэргэн кэлэр. Ол кэлэн Гурьев Гурьевын туох буотахта? Тыараһа Тыараһаттан баран Болтоҥонтон ыллаҕа дии. Онно мин ийэм кыра маннык ол Новгородова эрээри Гурьевка кэллээ дии. Ийэтэ. Гурьевка кэргэн кэлэн. Эн ийэн да? Мин ийэм, мин эбэм кэллэҕэ дии. Мин ийэм оҕо буолла дии. Эн эбэн, ээ Гурьевка, буотун өссө анарааҥҥы көлүөнэни кэпсиир. Тохтоо, мин ийэм аҕата Новгородова буоллун, Новгородов буоллун уонна кыра оҕо батыһыннарыылаах. Эһэбит Новгородов эбитчэ. Ол эһэтэ. Хос эһэбит то есть. Ээ, эһэбит то. Хос эһэбит. Хос эһэбит. Ол кэлэн Тоҕо хос эбит? Бу ийэбит олорор. Кини ийэтэ Балбаара. Балбаара аҕата Тиэхэ. Хос Хос эһэбит. Эмиэ туома кыйда, сөпкө эттэ. Онтон туран ол эмээхин ээ мин ийэм оҕо ийэбин батыһыннаран кини ийэтэ кыйыга Гурьевтарга кэргэн кэлэн Ити уон тохсус үйэҕэ. Папа эн телевизорга Оннук ини. киниэхэ уһулла туран. Оннук оннук буолуо буотун өрдөөҕү дьыаланы Ону кэпсиир. буоллаҕына Гурьевтарга кэргэн кэлэр ийэм. Ол кэлэн улахан кыыс мин ийэм буолар. Эбээбит онтон кэлэн Борокуоппай диэни төрөтөр, Таппахова Маайа ийэтэ Сүөкүлэ диэни төрөтөр. Ону мин ийэм болтоҥо тардыылаах буолан кыра баҕайы үһү. Гурьевтар оҕолоро иккиэн улахаттар. Маайа ийэтэ Таппахова Маайа ийэтэ боруоста красавица улахан кыһыл уп-уһун кыһыл баттахтаах дьахтар эбит Маайа да уһун баттахтаах этэ эмиэ. Ол бэгэйдэр эбиттэр. Онтон Гурия Прокопий диэн Жиркус диэн учуонай Тимирязевскай бүтэрбит киһи аҕата ол эмиэ улахан эбитэ үһү. Ол Прокопийтан икки уол хааламмыт иккиэн өллүлэр суохтар. Кэмпиэт ханна баарый? Аны ким этэй? Бэйэҥ кэмпиэттээх бу иһигэр сакалааттар сылдьаллар. Да, оттон ол төрдүн куруук бааллар үһү да, ол кындалга хоойолор, ону эн билбэт буоллаа, билээхтээбэккэ. Көһүгэ барыахха дыл баар буоллахтара дии. Ону былырыын Исус Банаба Мааппа аҕата көһүгэ баран эмиэ өлбүт. Ийэтэ буола көһүгэ баран баран Өрүнэлин бииргэ сылдьыбыттара Уйбаныап Мааппа ийэтэ. Ону биир саастаах кыыс кини көһүү кыттыылааҕа буолан Мааппа билигин угуотаны туһанар, ылар. Мин буоллаҕына барбатах буолан туһаммаппын. Ону итиннэ Акыйаҕа Дорҕоон Өрүнэлээх алаастан көһөн киирдилэр, дьиэ тутуннулар. Ону Акыйа биир хотон биир өттүгэр Уйбаныа Мааппа ийэтэ Никитин диэн Сүөдэр диэн оҕонньорго кэргэн таҕыста Ньукулай диэн үһү этин. Инньэнэн аны уулуссаны туораатахпына Өрүүнэ уонна уол анарааҥҥы Өлөөнө диэн этэ Мааппа ийэтэ. Иккиэн Кэбээйиттэн быстан ойдон дьонноро суох бэйэлэрэ эрэ тыыннаах кэлбиттэр. Мааппа ийэтэ Мааппаны эрэ биирдэ оҕону тыыннаах алта семья баран баран антах өлбүттэр оҕотунан дьиэ киһи алта хааллаа дии кэргэн уонна атын оҕолор. Онно дьэ ол эмээхиттэр Эмээхиттэр буолбатах эдэр дьахталлар этэ буоллаа дии. Кэпсэтэллэр кистии-кистии. Оннук. Кистээн кэпсэтэллэр уонна ытаһаллар хайыыллар этэ. Ону балаҕан иһигэр ол хоргун өлбүттэрин кэлэллэригэр өтөх балаҕаннары сыһыталаан биэрдим бу. Мааппа билбэрэ уонна билэ курдук кэпсээттээх паллары кыйтаҕа сотта. Аны биир муодаргырбыт баар. Мин ийэбин аҕабын барытын билэр кынтал эҥэрдээх дьахтар быһылаах Мааппаҕа кэлэн уҥуоҕун туттарбыта. Ол булаар Аспаанньата Бэрииһэбэ диэн үһү Пиэдьигөрөөс баран уҥуоҕун туппут. Мааппаҕа баран тутуспута манна манна кэлэ. Бэрииһэбэ диэн. Ол буллааны Мааппа өлбүтүн иннэ этэ сылдьар. Акаары Мааппа ээ. Эн ийэҕин аҕаҕын Телевидениеҕа уһуллуларын хата акаары Мааппа диигин этиигин. Балтым был. Ээ балтыгын. Ол Мааппа эрэйдээх өлбүтүн иннэ этэ сылдьар. Бүөтүр буоллаҕына Баран көмсүбүт. Моҥколотохтор аймахтара. Көрдүн ити. Бэрэһин туора хырдык кэллэ барта дьэҥкириэн. Бэт тохто. Итим Уйбаныам Мааппыны Бүөтүр аймаҕыргыыр этэ. Туох баар үбүлүөйэр барытыгар ыҥырар этэ. Оччо биһим аймаҕыргыахтаахпыт ээ. Моҥкоруодаба диэн этэ кыыс эрдэҕинэ. Мандьаҕар атахтаах да буоллар аймахпыт буоларыгар тиийэр. Э ити Мааппа аҕата Моҥкоруодаба эбит. Моҥкоруодаба Дмитрий Новгородов диэн баран өлбүт. Биһиэхэ маарынныыр да кыратык эмэ. Маарынныыр, маарынныыр. Өө, кыргыттара ити Любалаан үчүгэй баайылар батта. Ким этэ уонна бии кыра кыыс баар Люба кэнниттэн кэлэр. Ира этэ дуу. Ол кыыс ханна баар дьылҕата? Ыты. Оны Надя диэн өссө красавица бар, кыралара. Онтон кэнники Катя диэн Мугудайга баар ыал буолатын красавица. Барыта түөрт кыыстаахтар. Ото күтүөттээх этибит атахсыыкап диэн. Баянист. Инбэлииттэ дьиэлэр баран өлдө баар да билбэтим. Ол атасыка буола манна баар. Аны иһитэрэ ол Мааппа Новгородова диэн этэ Мааппа оскуолаҕа. Ол аата аҕата Маап Новгородов эбит. Бэрэ ити күөллэргэ Мин төрдүс кылааска музыкальнай оскуола үөрэнэ сырыттахпына, 70 сыллаахха миигиттэн Новгородовалар үөрэммиттэрэ. Олор биһиэхэ сыһыаннара буолуо Онтон кэлэн Чөкөөххө хайары ыалга кэлэн баран биһиэхэ массыынанан бассаары биһиэхэ кэлбитэ уонна мин оҕо сааһым хаалыскаларым барытын ол одноклассницам Новгородова илдьэн интэринээккэ барытын ыһан биспитэ. Горшокка олорорбун иҥин барытын. Ол иһин ити Новгородова өйбөр сылдьар. Ээ, ол атын Новгородовтар буолла. Аны маннык баар. Чэ ити көһөрүү бөҕө кэпсээн туох да кырдьык киһи 2000 киһи күн сириттэн уодьуганнанан айыкка-айыкка. Онно биһиги сыһыаммыт эдьиийбитинэн уонна Чоҥолоох ойуунунан. Чоҥолоох ойуун была аллара Бэстээххэ баран иһэн өлбүт диэн буолар. Өлбүт эҕэ. Кэбээйигэ баран өлбүт диэн чуолкай сурулла сылдьар. Эн миэхэ кэпсээбитин дии эдэр эрдэхпиттэн үйэн тухары миэхэ аллара Бэстээххэ баран иһэн өлбүт ол киһигитин сыарҕаҕа хараа уох ойууну дьону эмтиир да ойуумсуйар да киһини кэлгиэн иппиттэр быһыылаах уонна аара өлбүт диэбитин. Аны билигин биэрсиэн уларыйбыт бабушка. Мин ититтэн иһиттиме. Көрө кэбээйини Эн кытта ити кинигэни тоҕо наһаа итэҕэйэҕин ытыска уурума доҕор итэҕэйимэ. Тоҕо? Көһүүгэ баран өлбүттэр испииһиктэригэр бар. Чуолкай буолла. Эй. Аны буоллаана Ирка наан Омосова Марфа Афанасьевна диэн. Ээ, Ирина Афанасьевна диэн Өрүүнэни наар Омосованан көрдөөбүт. Ону мин кэнники өйдөөтүм. Арба, эдьиийим Кэбээйигэ барарыгар эрдэ аата Лизвица барымаан диэн. Ону буораллаатар Литвинцев Роман Махтымович Литвинцева Ирина Афанасьевна кэргэнниилэр диэн дии. Биирдэрэ сэриигэ барар, биирдэрэ көһүүгэ барар. Ол Дорҕоон Өрүүнэ. Ол Дорҕоон Өрүүнэ бастакы кэргэнэ Литвинцев Роман диэн истиэххин тиэтэйдэххинэ Тиэтэйэн дьэ. Тэтэрбэ Сэмэн Дуун Тэтэрбэ Сэмэн Дьэбдьиэйэ бииргэ төрөөбүт быраата. Тэтэрбэ Сэмэн буоллаҕына Дорҕоон аймаҕа эмиэ быраат. Ону ол ол Дьэбдьиэй этэр этэ: «Өрүүнэ эрэйдээх, эдэр эрдэҕиттэн миэхэ төгүрүччү аймах буола турар. Аны билигин оҕонньорбуна толостукуоп буолла, урут буоллаҕына бииргэ төрөөбүт быраатым кэргэнэ Литвинцева диэн этэ дии». Бэрэ манна аны маннык киирэн кэлэр. Арыылаахха Попов Баһыла Баһылабыс диэн мин учуонай табаарыстаахпын. Кини эн алдьархайдык билэҕин. Толустугуоп Һэмэн Тэтэрбэ айас аймахпыт мин ийэм кыйыттыараһаттан үйэ аҥара анараа түөр быдан анараа өттүгэр кийиит буолан кэлбитэ. Диир. Ону диэбитигэр дьэ Тэтэрбэ буоллун да дьэ нохоо эн миэхэ аймахтыыбыт эн миэхэ убай буолаҕын диибин. Ону киһим буллаҕына Мин эйиэхэ өссө хайыыбын. Отугун буллаҕына тэтэрбэлэр биһи аймахпыт буолбатах эбиппат. Дорҕоон аймах. Дорҕоон күтүө күтүөт аймах. Онон буллаҕына чэ буоллун күтүөттэринэн эмиэ симии сыһыаннаах эбит ол киһи. Оди сир төгүрүк Ол мээлэ Мин Толосуовтан бары аймахтан буолбатах. Ол гынан баран тоҕотун билбэппин. Бары эдьиий Өрүүнэ дииллэр этэ. Тэтэрбэлэр бары баар эрдэхтэ оо эдьиийбит Өрүүнэ диэн буолар уулусса оҥоттон. Арамаан эҥин билигин бары көстүбэттэр. Манна Лиэппин диэн илдьи.